Nyob zoo sawv ntxov, hnub no yog hnub sawv ntxov es kuv tuaj mus hauj lwm, tiam sis kuv tuaj ntxov me ntsis lawm ces kuv yuav tau los nyob ntawm no tos me ntsis, tsis tau txog caij ces kuv nyob no tos me ntsis. Tau ob peb hnub no kuv pheej, thaum twg kuv nkag kuv lub tsheb no ces kuv pheej xav muab zaj no los tham. Ces hnub no kuv nkag kuv lub tsheb ces kuv tau nyob hauv tsheb no tos ces kuv muab zaj no los tham. Tej zaum yuav pab tau ib co, tej zaum yuav pab tsis tau. Nej xav hais tias yog kuv nyob hauv tsheb kuv yuav tham txog dab tsi? Yog kuv nyob hauv tsheb ces kuv tham txog tsheb no na. Es yuav tham dab tsi txog tsheb yom? Tham txog kev tsav tsheb. Hnub no kuv yuav los tham txog kev tsav tsheb, seb nej tsav tsheb zoo li cas na, seb peb tsav tsheb zoo li cas yom. Puas tseem ceeb? Kuj tseem ceeb thiab. Ua cas ho tseem ceeb? Xav paub kuv mam qhia. Ib co yuav tias ub tsis tseem ceeb, qhov kev tsav tsheb no tsis tseem ceeb no, tab sis mas kuv mam hais seb puas tseem ceeb rau nej os, rau peb os yom. Koj yog ib tug tsav tsheb, koj tsav tsheb zoo li cas? Thaum koj tuav koj lub kauj tsheb koj tuav li cas? Yog vim li cas muaj cov tib neeg uas nws qaug qaug tsheb, nws nkag rau hauv tsheb lawm ces nws ntuav ntuav diav diav taub hau, es nws nyob tsis tau hauv ib co tsheb na, nws nkag tsis tau ib co tsheb. Peb puas xav txog thiab peb puas tsav txog tias qhov no yog tim tus tsav tsheb los yog tim tus caij lub tsheb? Peb muab qhov no los xav ua ke na. Yog koj yog tus tsis qaug tsheb no ces tej zaum koj yuav tsis care txog los koj yuav tsis xav tias qhov no tseem ceeb. Tiam sis yog tus es qaug qaug tsheb no na ces qhov no yuav tseem ceeb rau nws ntag no. Qhov no yuav pab tau nws los tseem ceeb rau nws ntag no to taub. Thiab yog peb, txawm yog peb yog tus tsis qaug tsheb los yuav pab tau peb thiab, rau qhov kom peb ua kom cov nws txhob qaug qaug thiab no mas yom. Tsav nyob hoom los ib yam thiab no na, tsav tsheb thiab tsav nyob hoom yeej tsis txawv li. Qhov peb tsav, qhov peb tuav lub kauj thiab thaum peb tswj lub tsheb no yog qhov tseem ceeb no na. Kuv yuav los piav me ntsis thiab kuv yuav los qhia me ntsis rau peb os. Muab lub telephone los qhia tso. Peb puas pom ntawm lub tsheb ntawm no? Lub caij thiaj pom ne yom. Nej pom lub tsheb muaj ib qho ntawm no, qhov no no, yog ua cas lawv ho tsis ua rau hauv qab no, tab sis lawv mus ua rau saum no. Qhov no yog los ntawm yus xab tes, qhov no na, yus tuav qhov no, qhov no nyob qhov no, es yus sib sib zog zawm qhov no thiaj tsis mob. Yog peb mus ua qhov no na, yog peb tuav qhov tsis muaj qhov ntawm no ntev ntev tsav li 4 5 xuab moos, 7 8 10 xuab moos qhov no mob mob na, ces lawv ua qhov no kom nws loj loj puv nkaus rau peb sab tes, tuav thiaj tsis mob tes. Ces qhov no yog qhov lawv ua qhov no na. Ces ib co neeg no mas nws tsav tsheb no mas nws zoo li cas, yog ua cas lawv thiaj qaug qaug tsheb na? Hnub no kuv xav tuaj piav seb puas yog nej nrog kuv xav thiab. Yog peb tsav tsheb es peb tuav hauv qab no na, peb tuav hauv qab, peb ob sab tes tuav, sab no kuv muab no ces kuv tsis tsoo rau nej saib. Yog peb tuav hauv no, peb tsis tuav saum no no ces lub tsheb co co na, nej pom los? Nws co thiab nws daws pob zeb ub no los lub tsheb co ces lub kauj co no na ces ua rau lub tsheb tsis tshua khov. Tiam sis yog peb tuav saum no, ob sab tes tuav qhov no lawm no ces lub tsheb tuaj ruaj, nws tsis tshua co heev na. Yog koj tuav tej tsiav koj tuav no thiab tuav saum no ces thaum koj lem ces koj ua li no na, koj ua li no xwb ces lub tsheb lem ces koj sab tes ua no. Thaum koj tuav qhov no ces koj ib sab tes xwb, koj ua li no ces lub tsheb twb lem los no ces koj muab koj sab tes tso qhov no ces koj ua li no ib sab tes xwb, yus tsav tsheb xa npais na, cov muaj muaj zog na. Thiab yog tias yus ib sab tes xwb yus tuav saum no thaum lub tsheb mus ncaj ncaj lawm xwb na, koj tuav kiag saum no xwb na ces koj tso koj sab tes dai li no rau no xwb ces lub tsheb nws tsis co mus co los na. Tiam sis yog peb yuav ua li cas rau ua rau lawv ntuav no ces peb tuav hauv qab no na. Yog peb tuav hauv no xwb ces lub tsheb co, lub tsheb co co na, ces yus nkag plaws rau hauv xwb ces yus twb xeev siab ntuav. Cov tsav nyob hoom los ib yam nkaus, tsav tsheb los ib yam nkaus na. Kuv piav li ntawd rau peb kom peb paub tuav lub tsheb kom yog yog. Thaum koj tuav lub tsheb qhov no hu Meskas hu ua sturdy, koj ua saum no haj yam sturdy, qhov no very sturdy, qhov no tsis sturdy na, di mus di los. Tab koj tuav saum no tsis nti na, tab sis koj tuav hauv no me nti os. Ces lwm hnub nej tuav hauv no ntau ntau, nej tsav hauv no ntau ntau ces nej muab nej lub tsheb ua ua ces lub tsheb nti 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 li no ces tsis ntev ces lub kauj tsheb nws zij no na, nws zij no na. Koj tso tso ncaj ncaj los nws no, thaum koj tso mus ncaj ncaj koj lub tsheb zij no ces lub taub hau mus rau sab no. Yog koj me qaij rau sab tom no ntau, koj tuav sab tom no ntau tshaj ces koj lub qaij rau sab tom no ces thaum koj lub tsheb tsis ncaj na, koj tso tus pamela na, lub no, lub kauj tsheb no tsis ncaj ncaj rau pem ces nws zij no no ces koj tso tes ces nws mus sab no na. Nej puas pay attention li kuv? Tab sis kuv mas kuv very pay attention to tej yam small small detail no na. Kuv pay small attention rau tej yam small detail li no kawg li. Nws kuj zoo rau qhov yus paub es yus tsav tsheb es yus thiaj li paub. Cov neeg nrog yus nyob na thiaj tsis qaug tsheb na, lawv thiaj tsis ntuav ntuav na. Yog peb ua li no ces ntsis lawv xa ntuav rau peb thiab os, ces peb tsis ua zoo tsav, peb tsis zoo xav txog lawv, peb xav txog cov nyob hauv peb no thiab. Tej lub sij hawm kws koj yuav brake ceev ceev, koj yeej xa ua nws tau nkaug ntsis no tiam sis mas zoo yog qhov peb yuav tsum tau txhob brake ceev ceev. Tej yam no mas yog ceev ceev lawv brake tam sim no lawm peb cia li brake mas tsis hais, tab sis thaum peb twb pom txoj kev mus deb deb peb brake deb deb los mus no ces ua rau cov neeg zaum tom peb qab no lawv feel very secure. Lawv feel very secure, lawv tsaug tsaug zog na. Yog ua cas lawv los zaum hauv lub tsheb lawv tsaug tsaug zog, rau qhov lawv muaj qhov feel secure. Tiam sis leej twg nyob hauv lub tsheb tsis tsaug zog no ces nws tsis feel secure na, nws thiaj tsis tsaug zog thiaj ntshai ntshai, tsam yus tsav tsis yog no, especially cov txiv neej lawv tsis tshua tsaug zog na, tiam sis peb cov poj niam mas thaum peb nkag txog ib lub tsheb tsav kawg peb tsaug zog kiag lawm mas txhais tau tias tus tsav tsheb no nws keej keej na, nws very smart, nws tsav tsheb nws lub tsheb xwb tawv dim, nws lub tsheb khov khov, ces koj mus nyob hauv ces koj tsis nco qab ntshav tsi li. Tiam sis tus tsav tsheb muaj lub tsheb qoj mus qoj los qoj mus qoj los no ces peb nyob rau hauv ces peb diam taub hau no ces peb ntuav li na. Kuv los ib yam na, kuv ib tug neeg tsis qaug tsheb, tiam sis yog kuv mus nyob rau tus lub neeg tsav tsheb zoo li ntawd ces kuv yeej ntuav thiab os, kuv yeej ntuav thiab os no ces qhov no ib qho kev kawm rau peb, yog ib qho kev kawm ces qhia rau koj thiab kuv peb kom peb paub hais tias yuav tsav tsheb li cas thiaj tsis ua rau neeg ntuav, neeg xeev siab. Qhov no yog qhov pab lwm tus thiab pab yus tus kheej thiab. Es kuv yeej xav tsis yog tias kuv xav los ntuas peb, tiam sis qhov no yog ib qho lub tswv yim. Peb kawm npaum li cas los peb tseem poob qab tej qho thiab. Peb ntse npaum li cas los peb yeej tseem poob tej yam no, tsis tau muaj leej twg qhia peb tseem poob thiab na. Yog leej twg nyiam nyiam tsav tsheb no ces, thiab nyiam caij tsheb no ces, yog nej mus caij es lub tsheb ua rau nej ntuav ntuav no ces nej ua tib zoo pay attention rau tus ntawd me. Tej zaum nws tuav tsheb li kuv hais no, nws tsis tuav saum no, nws tuav hauv qab lawm na. Kuv tsis tso rau nej pom lawm tiam sis nws tuav hauv qab no lawm, es lub tsheb thiaj li uas tsis mus tus tus li no ho nws, nej paub thaum nej tsav tsheb, nej tuav hauv qab ces nej lub tsheb no ua li no ces ua rau lawv qaug na. Tiam sis nej tuav saum no no ces nej tuav tsuag tsuag lawm no ces nej tuav ces nej tsub li no ces lub tsheb mus tus tus ces lub tsheb tsis ua li no ua li no li ces lub tsheb tsis nti mus nti los. Ces qhov no yog ib qho tswv yim rau peb kawm tsav tsheb thiab. Yus cov tom qab los yus paub txhawj txog lawv thiab, es yus txhob ua lub tsheb nti nti lawv thiaj li zoo zoo tsaug zog tom qab los kav liam na. Ua tsaug uas peb tau kawm ua ke. Vam thiab cia siab tias yuav txhawb tau sawv daws thiab pab tau sawv daws ib lub tswv yim me me ais thiab yom.